Dami ni debatana sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatay. Amin. Shalom di hamu salhu na. So ninang di damang dainang namingkuti live streaming. Marhite YouTube ni Hakim Bandung Reformanda. Totong ma di bagasan pangaramotion ni Tuhatta hamuna ng salhuna. Atong tajalo mahata ni Tuhatta di minggu o kuli di sadarion, imasya buku ni parpesalmen bidu sia 15, mamukamay siyan ayat sada saha rudi ayat 10 sada, tapay hutihut ma di bagasan rohat na ganub. Beta hamu tay dehon majahuba itaulupon partanobatuan ni hatuota. Itadapot toma tujulo ni buhina, marhite-hite puji-pujian, itaulup maibana marhite-hite edde, ay debata na tibul do jahuba jala raja bulun, mangatasi sudi akka debata, di baga sa tangan na do akka ujahan ni tanoon, jala guru di ibana do puso ni akka dolok, guru di ibana do laut, jala ibana do tumopasa, jala tangan na do jumadihon tano darat. Beta hita manukap doho marsoba, marsinggang mahita, tujulo ni Jahuba, si topahita, ay ibana do di batata, jala hita bangso pinarmahana, jala biru-biru ni tanganna, sadarion au ditangihon hamunian suarana, unang matakangi hamu rohamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa, di pangujunan, di halongonan, uju nanujunan ni akka opumuna ahu, tung di uji ahu, ati penaung di ida nasida, pabahenakku, tung 40 tau bulu lilingna, ahu marbias-bias mida suduti, jalanikuma, bangso paroha lilu donasida, alay dang ditadana sida, akadalaku. Jadi pola marwari ahu di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para dianaku. Ido nang sahakna, idok sahalak Charles Ferguson di ahli teologia bagaimana bernyanyi yang sesungguhnya dan bagaimana memuji Tuhan di dalam ibadah kita. Atong ido hurian itu hatta bohado tutu nuaing di namar sobah kita bagaimana kita penyembah Allah, apa yang sesungguhnya boha akamang inang, masihkah dari roh dan kebenaran siar rohatta dope lao marsoba nang tutuhata nang dipartikian natabulus nang ditikion alanido asa guar ni mingguta guar minggu okuli say mangaranapi do mataku tujahuba mataku tertuju terarah kepada Tuhan di dalam kehidupan saya. Alani bohado tu si dope terarah, tertuju, mangararapi, tujahuba dope, nakita akamang inang di tonga-tonga ni nang nguluton. Alani di pesan teologis na utama sian Mazmur 55, bagaimana mengatakan bahwa Tuhan adalah Raja yang besar. Debata Raja Bulun, na para dihon yang menciptakan segala dunia dan isinya, pemelihara hidup kita manusia, atau Allah yang layak debata na dipuji akamang nata soba sian nasarohata alani marhite minggu diajak kita bohado marsoba tujahuba sada lasni roha mangulupon bohado tutu di sorak-sorai mangulupon partanobatuan benteng kekuatan
Jahuba di batata do partano batwata songo di edeyate akamang. Totu mari de pujia kita tau lupun ibana marhite ede naung tabireng do bohado ajagan ni parpesal menon naung dia uhon ibana sian nasa to di roh ni ibana mangedehon ede puji-pujian nang di Jahuba pujian kepada Tuhan bukan asal-asalan ala dibereng parpesal meni bohado tutu debata na mangatasi sasudena debata na marujaha di tanon guru di ibana do pusu ni akadoluk guru di ibana do laut jala ibana manopa jala tanganna do juma dihon tano darat. Bagaimana manuka mahmuna marsoba mahamu tu Jahuba ala bunga dibereng akamang inang dihamuliau ni Jahuba atong buhado marsoba kita datang Bapak Ibu ke pelataran Tuhan ke besbah Tuhan untuk bersujud menyembah yang layak dipuji atas kemuliaannya yang layak dipuji Tuhan Yesus yang memberikan hidup dan kehidupan kepada kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih atong lasni rohata memuji Tuhatai di simara sada ungkapan rasa syukur alani buhado marsoba manukap sian seret ni rohata ma patuduhon bagaimana kita memuji memuliakan dengan hati dan kebenaran didolong oleh kekuatan Roh Kudus kita datang ke pelataran Tuhan rohita marsoba ala naung tahilalado akka amang songo parpesal menon bohado nguluna mengauhon di halongangan di kemahakuasaan ni debata di tonga-tonga ni laos nguluna nuaing pedamang denang buha tarasahod dupi tabireng dupi halongangan dihamuliaon ni tuhata marhiti akka jadi-jadian na tinopana tadok dupi debata raja bulun na mangatasi na mancipta na manggana na malihol laut tano do isina nang manupahita di bortian ni ina di janin yang Tuhan juga bentuk kita Bapak Ibu Saudara atong di simahita bohak tutu bohado asa manukap marsoba kita bersujud ke hadapan Tuhan. Alani takas matutu jangan mempertontonkan diri Bapak Ibu. Jangan kebolehan. Jangan hanya penampilan. Juga banyak kita hanya mencuri kemuliaan Tuhan. Takasma di paredio na takas asa dio doli sian hatani tu hatai mahita molo naing mengangkat puji-pujian molo naing barkor. Jadi jangan nanti menjadi penampilan hola diruhu parduru menjadi tontonan alai dang sian nasa roha dak sian nasa todi laho pasahatoni gabi puji-pujian gabi hasangapun gabi manuka marsoba tu adupan ni debata alanido buhado tutu kegabung kita untuk pemilik semua gunung lautan darat yang indah yang lebar. Bagaimana Allah yang menciptakan itu, bagaimana tangan Tuhan yang menjadikan itu semua bagi hidup dan kehidupan kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Atong dangadok kapina kita mampukan untuk menyombongkan diri Bapak Ibu Saudara alai buhado hita asamar soba tu debata di bagasan nanguluta memuji memuliakan nama Tuhan. Imara berengota di tengah-tengah ningulun asa unang timbul ra kesombongan rohani. Asa unang gabi si paula-ula di parsobauta di partangangota alai buhado borhatita sian nasa roha sian nasa todi laumar soba tu adupan ni debata. Karena itu bagaimana kita ketika melihat tadi di epistel itu perjumpaan perempuan Samaria dengan Tuhan ada sesuatu nama buan hai baruon di tonga-tonga ni ngulu ni boru Samaria di cara pandang yang sempit tu cara pandang yang luas Tuhan berikan ketika dia berjumpa kepada Kristus
Atong boha amanami na nami, molonung nga sahat kita tu mesbah Tuhan, molonung nga sahat kita tu partanga, molonung nga sahat kita tu peribadahan, mula ano kita mabuan hay baruodo, mabuan las ni rohado, mabuan perubahado di parjupangata, doho Tuhani di bagasan parsobauta di tikyon. Bagaimana dengan perjumpaan yang kreatif Bapak Ibu Saudara, budu gabedinggan anong, budu mulak mabuan las di roha, hay baruon, mabuan sukacita, mabuan nang pajupak kita, suatu perubahan di dalam kehidupan kita. Atong di parjupang ni Yesus do boru Samaria mengubah cara pandang kepada sumber kehidupan dan di dobe. Di dulu kado kami di Gerizim, kami di Jerusalem di Bait Suci daong. Dan soal tempat, dan soal inganan alay buhado, sian nasa roha, sian nasa todi di parjupangan, di ngulu parto Dionido na rumikot, asa sobu nang siholta, taringot tu peribadahan, taringot asa takasita sian nasa roha ma akamang manoba di bata sian nasa rohata ma lau mamuji pasangapon di bata buhado tutu di hakristinot tanwaing. Apakah seperti tadi bangsa Israel ketika dalam perjalanan menuju tanah Kanaan, apa yang terjadi? Mereka bersungut-sungut Bapak Ibu, mengumpak nasida, dilagay na sida ng si Musa, buhado hami, dison, nung nga mga sami, sa may di pasaha tu di bata, atong lipat toma, pukul dengan tongkatmu ke batu, sehingga air terpancar, alay di sido, hamuruhon, ni Jehovah, hukuman atas Tuhan, yang sebentar mengumpat, bersungut-sungut, dangadong, lapatanna, tidak ada hak kita Bapak Ibu bersungut-sungut mengumpat tutuhata di tengah-tengah ni nanguluton alani sahat dope na sangubason akahalakon sahat dope na nasida tu para dianaku akka nasidahon idok tuhata dak sahat nasida tutano si tujuan nasida tutano Kanaan buha. Asa sahat tita akamang di pardalanan ni nguluta tutano si tujuota tungulu hato tongoni di sidora di parmulaata songon nang peribadahan parsobauta nang tudebata nang ditikyon ikosian nasa rohama ikosian nasa todima akamang inang nuaing perunungan di hita songon hulata buhado tutu ditikyon kadang lebih enak di gereja yang lain ibadahnya ada sound yang begitu indah dengan lampu-lampu yang indah dan juga bahkan kecongkakan kita sebagai orang Batak juga ketika menek dupe diulauni deba dohru ati akamang masih gereja di HKB tetapi setelah di level tertinggi di saat 2 minggu di sapedung hutada Tuhani di sanalah aku baru bisa berdoa kepada Tuhan. Dasi paula mayamang itu kesombongan rohani, kemunafikan. Jadi mau di HKB mana isi dosa by mana? Di dalam ibadah, bukankah Yesus Kristus figur sosok yang kita sembah, yang kita muliakan, wasulung pida. Di sana saya pertumbuhan rohani. Ina ima tabereng silakoni halak Batak di bate tadi seperti yang di Meriba dan di Masa ada kesombongan kepada Tuhan. Dangadong sihagi jakunota tujolo ni Tuhani dangadong sianggar honota sudinay pesad do nang ditikina akamang inang. Ima sada perundungan muse nuaing nang dihita akamang buhado tutu. Disesuaikan dengan musik, bahkan dengan makanan juga di hotel berbintang di kebaktian bohadun waing. Da harus disamakan dengan kebaktian itu dengan sound, dengan alat-alat musik bohadu tutu nang disi. Idora gudang HKBP jajan rohani dak boto. Baulat ni bohadu pina pakubasion HKBP teh. Kadang dibilang monoton, yang mananya monoton? Jamita na tematis doktong.
dan jamita dan bukan kebaktian yang harus berjingkrak-jingkrak. Daong. Dang di halamoh tuhatai. Dang di halamoh tuhatai naholan si paula-ula. Manang holat tabu-tabu di pinggol di tongah-tongah ni nang pakubasyoni nang tabigi baritayate. Imara dohono takamang inang di tongah-tongah ni hitao bohado tutu. Unang gabi sosian nasaroha manubba di bata di bagasan nguluta baboy dora alam maila do pak donganna ya say gereja manang emena masak di gaga usa bayi niula bayi mak roiba hape dang sian nasa roha dang sian nasa todi lau pasahaton puji-pujian ibadah kepada Tuhan. Alani yang utami do PT praktek kami di HKB Tanah Tinggi Jakarta bagaimana dengan pergantian pengkhotbah. Ada 2 bulan kami berikan waktu. Roma Ganup, Siano macam-macam di aliran harismatik. Diberikan dengan tematis khotbah KBP. Ternyata ada tabu ini, ada kebutu dah. Gebut tabu si, alenggo di eksempel nami di Tanah Tinggi Jakarta. Dikumpulkan itu ketika pertanyaan. Aiso sobinoto, itu dia dibuan jamitai. Ay sohbar tu tematis, ay sohbar tu topik ni minggui. Jadi buhana ma tursono tado nang pergantian pengkhotbah dari mereka asa tersalur donadok munai amang. Asa Allah kami sudah banyak jajan rohani tentang peribadahan di sana sungguh. Alani hudok kami di hati ai. Todi munaido narikot gabi ibadah nang tutu hatta. Dang hepengi alanido idurate mace argamang inang ate mulumaten nong beisema mangagedai hanya sekedar itukah amang inang mulumati iseman nong mangagedai apakah sebatas itu amang inang dalam kehidupan kita beribadah martangiang marsoba maride puji-pujian nang tu debata disitulah bagaimana kita bergulung bagaimana perundungan kita todi ido naing parorotonon ni akana poso ni tuhata tuhanguluanido di paroroton di pagonggopon nang tuhata ido narikot akamang inang di tonga-tonga ni nanguluton asa unang gabi si paula-ula di tonga ni parsobotai atong marhite nang hata ni tuhata bagaimana Allah yang dipuji dengan sukacita dengan senang hati bagaimana kekudusan Tuhan itu, bagaimana sikap rasa hormat kita, bagaimana kerendahan hati kita, bagaimana kita memuji Tuhan dengan suasana, dengan kesungguhan pribadi yang tulus di dalam hati kita masing-masing. Atong marhite turpukon akamang inang diarahoma nang tuhita menyembah Allah tidak hanya dengan bahasa tubuh namun juga dengan ketulusan, dengan sepenuh hati, dengan ketulusan jiwa idorahita namar soba nang tutuhata marhite turpukon akamang inang bagaimana natur kita sebagai orang yang percaya, memuji, menyembah Allah di setiap detak jantung napas kita, Bapak Ibu yang terkasih. Ketika itulah bagaimana kita memuliakan Tuhan, dipastikan jaminan kehidupan kita sekarang dan kehidupan surgawi nantinya. Atong marhite nang turpukon nas firman Allah yang kita diberangkatkan pada minggu okuli ini. Marilah belajar dari kehidupan bangsa Israel. Jangan mengeraskan hatinya, jangan bersungut-sungut membuat Allah menjadi marah sehingga tidak sampai kepada tanah perjanjian. Dak sahat Tuhan uluan sisa liling ni lilingna. Paupaton akamanginang marhiti turpukon. Apa yang bisa mengeraskan hatimu, pembenaran dirimu, keegoan pribadi, maka bagaimana mood, bagaimana sukacita, biarlah Tuhan
Roh Tuhan yang melingkupi Bapak Ibu Saudara untuk memuji Tuhan. Atong sian nasa roha, sian nasa todita manoba debata di bagasan ng ulut taon. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan marhiti hatam nabadia rohami Tuhan manuka marsoba iko sian nasa rohanami ali Tuhan ala debata pargugu na suatu dosa do debata panopa do debata na marpanarihon debata na jumadihon nasa na adong di tonga-tonga ningulu nayon alanita rida matuhan siapa bainan nami nang manuka marsoba di hasangapon di hamuliomi di keagungan kemuliaan Tuhan ima naeng guruhon nami ima naeng terus sami Tuhan sian nasa roha do sian nasa hasitongan dan kesombongan ujung masa di meriba doh di masa di hati hai Tuhan paingot kami dan kesombongan dan si paula-ula alai sian nasa roha nami roha ni Tuhan tu mo baho itu ngatongan ni joromi parsauran nami Tuhan asa ibadah nang ngulu nami di sudi aktivitas nami pelayanan nang di sudi akka instansi akka ulahon na digeluti amanami nang akka yanakon nami na po sebelum patari daun nasida di parsobon nasida marhite ulaw ni Tuhan di parsobahon na kreatif patuduhon hodo si sobaon patuduhon jati diri son halak Kristen di tonga-tonga ni sudi akka aras ni pelayanan nang pakubasion nang songoni di aktivitas nang di swasta pigaw negeri do dia kaulaw na maragami Tuhan asa gabi ibadah matotong nang ulaw nami pasaton nami nang tuho Tuhan di sudi akka program ni huriam paso-paso matuhan nang luhnay songoni nang akka ari Minggu 10 sia Maret paso-paso Tuhan di sudi nang bui di patupa akka panitia Tuhan do sudi na bui bayon nasida asa gabi mata puji-pujian nang hasanga pemay hasadaon namar hasadaw di tonga-tonga ni huriam dia kana marsahay Tuhan pasat hami matuho asa ho Tuhan na madoni talumubi daman nami situa KM Panggabian di ari masuk tutu di rumah sakit Bromeus naing di patupa dokter akamis Tuhan dioperasi lihat Tuhan akadalan habis suatu aka dokter nang aka pangbadi Tuhan asa bui gabi sumuang dia ka pemulihan yang manami songoni aka na so bui hawaran nami Tuhan dia ka ruas di ruang sahat di homa Tuhan nasida leho Tuhan hamalumo doho pos ni roha di nasida sudi Tuhan nang aka ulaun yang manami ina nami doa kana poso bulung pasu Tuhan gabi habauran ni pasu nauli nasida songoni Tuhan dia kana kon ni huriam dia ka rencana nauli naing marbugas Tuhan di anak kunia manami setua tapu bolon Tuhan inang bertabunan pasu-pas Tuhan di radio nasida di dasni rohan nasida pawor haton anak do bodun huriam tu pardongan sari peone atong pasu-pasu di pangradio nasida doho nang anak do bodun huriam asa gabe ripe namarlasi roha berbahagia nasida tujuh lonon soni di nang anak nami nang sian keluarga amanami tidesit terus doh inang borusi hobik Tuhan pasu-pas matotong dia kapenasida tarlumubi anak doh buru nuhiam atotong gabe ripe nama lasiroa ripe na berbahagia nasida nang tujuh lawan song dia kamanami nanami na marok tahu Tuhan pasu-pasu totong ngulu nasida di bagasan hai pason doh lasniroha Tuhan song ni manakaning dia manami nanami nang song tada lasniroha ni huriam pasato syal di nasida nang butuh di 70 tahun umur nasida basa-basa pasu-pasu siakko di Tuhan ramoti gonggomi roha doktor di nasida nang dia kapar dan ngulu nasida tuaka ari na mangihuton Tuhan mangidu hami sai urasi hami siana kadusa pangalasyon nami asalam tamahami Tuhan di hasitongan ni hatam doho nang dihabauran ni pasu-pasu mi hami luhuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tahut papungu pilihan.